Pelarangan terbang sejumlah rute domestik dari beberapa maskapai dari Bandara Juanda Surabaya terkait belum adanya izin dari Ditjen Perhubungan Udara berdampak secara tidak langsung ke daerah lain. Di Bandung, berimbas pembekuan rute maskapai Lion Air jurusan Surabaya-Solo-Bandung berdampak pada dihentikannya jadwal penerbangan Bandung-Solo-Surabaya dan sebaliknya. Januari ini untuk penerbangan Bandung Solo, Solo Bandung itu untuk sementara waktu ditunda. Sementara itu sebagai bentuk kompensasi bagi calon penumpang yang telah terlanjur membeli tiket, Yayan mengatakan bahwa pihak maskapai telah menyiapkan pengalihan moda transportasi darat yaitu kereta api dan bis. Seperti diketahui, GM Angkasa Pura Surabaya sudah merilis beberapa maskapai yang dilarang terbang karena belum mempunyai izin dari Ditjen Perhubungan Udara.